Herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute mal mit der Simona! Genau. Hey. Sie hat nämlich auch einen Kanal und zwar, was machst du so auf deinem Kanal? Ich mache Musik. Ja, das ist eigentlich das Einzige. Ja, voll. Eigene Lieder und Covers und so. Ja. Ja, voll. Ey, geh mal vorbeischauen, sie macht echt coole Sachen. Also coole Lieder. Wir haben heute eine geile Challenge und zwar, weil die gute Dame ja singen kann und ich absolut nicht, aber das ist eine Nebensache, haben wir uns überlegt, dass wir eine Challenge machen, wo es halt so ein bisschen um Singen geht. Und ihr kennt sicher die Challenge Try to Sing Along und da geht es darum, dass das Lied anfängt und dass man dann, also die Lyrics muss weiter singen und also ja, man schaut einfach so ein bisschen, ob man das Lied kennt und ob man es kann weiter singen. Und weil wir da nicht so langweilig und Mainstream wollen, dass die Challenge machen, haben wir uns überlegt, tada, das Helium! Da, das ist Helium. Ja. Und das könnte richtig lustig werden, wenn wir da wie Chipmunks da am Singen sind. Dann würde ich gar nicht so viel labern, fangen wir doch einfach mal an. Fuck! Du musst klatschen. Was heißt man da noch? Einmal. Oh, eine St. Galler da! Dann fangen wir doch grad mal an mit meinem Video! Okay. Ich drück. Ah, du hast jetzt das Ding drauf. Ah, das ist gescheit. Ja, ah, ich kann es einfach drücken. Ich kann's okay. Ist ja Platz? Nein! Hast du. Oh, gut! Vor allem das Beste ist, warte, hast du das gelesen? Da, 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 da. Nein, nicht weiter. Warte. Heliumgas nicht einatmen. Erstickungsgefahr. Was machen wir da? Ey, wir sind voll gut! Langsamer. Ja, das ist mir. Hat jetzt mir ein Loch. Ernsthaft? Wieso auch? Mann! Okay. Okay. Clever. Ja, warte. Auf das Loch. Ja. Hey, also, wieso hätte das Loch nicht können treffen? Schaffst du das? Making myself crazy. Oh, in my mind, oh, in my mind. Loaded down and ready. Hoping it would save me. Too many times. Next song. Hauptsache. Ja. With that look in your eye, you really ain't going away without a tie. Nein, der Shit ist, man tut ein, dann singt man 3 Sekunden, nachher ist nichts mehr, nachher hört man Ja, seine aber das Stimme. tue ich erst so bei der zweiten Linie oder so. Okay. Okay. Ich kann das Lied nicht mal. You can buy me a drink. Is it cool that I said all that? Ich kann das Lied nicht. Ah! Ich kann das Lied nicht. Nein. Oh. To be young, na, na, na. I like me better when I'm with you. Okay, das haben wir beide verkackt. Next Ja, song. next. Boah, keine Ahnung. Keine Ahnung. Vergiss mich. Ich hab keine Ahnung von dem Lied, ey. Noch nie gehört. Ja. Noch nie. Nö. Oh mein Gott. But my heart is bigger a couple times. For a couple times, see me why. Oh mein Gott, keine Ahnung. Kann ich doch nicht singen? Ah, doch. Nö. I wanna be the spit, spit on the Null. Helium, hast du genommen? Na, na, na. Nein, ah, kannst du das Licht bin richtig scheiße in dieser Challenge. Das sind wir, glaube ich, beide. Ja, aber du hast mehr Punkte bis jetzt. Komm jetzt in die, die wir kennen. Gell? Oh, oh! Meet me in the middle. I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? Oh, da haben wir einen Punkt! Oh. Looking at me so, coming at me. Why Achtung. So save it, get gone, shut up. 'Cause if you think I Hört man jetzt das Helium? Ja, hi. Hi. I don't wanna be caught up in the middle of it and I can't help myself. Ja, haben wir beide Punkt. Ja. Let's Ah, du. go. How much you wanna risk? I'm just looking for somebody with your superhuman gifts, some superheroes, some fairy tales, good. Just something I can talk to, somebody I can kiss. I want something just like this. Wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home and you'll be on your own. Who's gonna rock you to the dark side of the morning? Who's gonna rock you in the dark? Den Punkt haben wir beide auf jeden Fall, weil wir absolut geil sind. Ein Geilheitspunkt. Smarter, I got harder in the nick of time. Baby, I rose up on the dead, I threw it. I got a list of names and yours is in red on the line. But I check it once and I check it twice. Oh, Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you You made me do. Wenn wir Sextape machen. Kannst du das Lied auswendig? Ich weiß, dass du auswendig kannst, aber ich Ich weiß, du bist Babe. Ey, du weißt. voll mich, Babe. Du läufst bei mir Backstage. Wir machen ein Tape. Ey, ey. Und wir es die ganze Nacht. Bam, bam, bam. Ich weiß, du. Es ist selber das Gurgel hintergeschleppt. Leider ist unsere Heliumflasche schon leer. Aber es war ziemlich lustig gewesen. Ja. Ja, ich weiss zwar nicht ganz auswendig, wer jetzt gewonnen hat. Ja. Wir sagen, wir haben auf beide gewonnen. Wir haben beide gewonnen, wir sind auch beide super. Eigentlich hast du gewonnen, aber scheißegal. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben und abonniert mich, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Und die Glocke aktivieren, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Genau. Ja. Hure Sinn! Und geht doch unbedingt noch bei ihr vorbeischauen. Ich habe ihren Kanal in der Bio-Beschreibung. Genau. Biografie. Ich wollte Biologie sagen. Dann hoffe ich, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!